Oya bobo, oya, wewe uri muriko muraraba nk'iri zuba riguma ritwicira ngaha. Eh? Basi raba ingene telefona basi bakaza kudutora ngaha. Umwe tumarize ngaha ni muremure cyane, ntivyumvikana. Jewe nibaza yuko twokwinjira kuko isango rino munsi basanzwe bayitse kandi ndazi ko batwiteguriye. Urabona n'abana batanguye gusonza mva. Amazi yazindutse ageze. Pare nibiki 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 pare nibiki? Jina sindabibona. Ngaha umuhungu wacu tuje kumarama ngaha, eh? Je sindabibona, je vraiment twaraganiriye. Ahantu uriko we ujeje iki wewe? Je twaraganiriye bihagije. Urabona ko tuje kumarama. Yarambwiye ko bivuganye n'umukobwa biteguye neza cyane. Urabizi ko twamana iteka mu muryango wacu, hari urubanza ubona ngaha? Je ubona vraiment hasa n'ahantu habaye urubanza vraiment? None tuje kumaramara n'umuryango wacu ingene wamana iteka, curaba ibintu ngaha. Je ndiko ndaraba, je ndabona ko menga ntihasa n'ahari urubanza, ariko umuhungu twaraganiriye turabivugana neza, arambwira yuko umukobwa babivuganye babiteguye neza cyane, ahubwo Pare ibi bintu vyabaye nibiki kweli? Nanjye sinumva ibiriko biraba vraiment. Dada! Nibiki? Ingurabe dada, turarose abashitsi. Yihuta, namaze gucererwa, urazi umwanya amaze gucererwa. Oya dada, ingurabe kwanza umanze wakira abashitsi. Nacerewe, nibiki? Ingurabe. Nibiki? Genda urabe. Karibu muje ngaha mu rugo. Aha iwacu ko tutari tubizi canke mwihenze? Hasi wabona nera. Igo nukuri. Twe tuje kwa nera. Muje gukwa nera? Nera mutoyi wanje, jewe uyu tuvukana? Yego. Nera nzi canke ni nera wundi muba mwihenze izina? Bobo, none hasi wabona nera, none waduhenze, ibi ni biki? Eh? Ni biki? Canke twazimiye twaciye atariyo? Mu bisanzwe jewe nanje ndatangaye kuko ego na nyene kwa banera kandi yo twatarabivuga nera nujya mukobwa mubonye hariya yifashe kwitama nuko. Nera mutoyi wanje? Ego. Canke wihenze? Ndamaramara. Mubaze mukore, mu mubaze kuko tutabivuganye amisango y'uno Bobo, oya. mu mubaze. Bobo, oya, wewe wana. Nera, ingo kwanza, ingo nera, ingwino mauze kwanza, ingo. Ivyo vy'ukuri ni umenyere canke uri wihenze? Nera, uyu musore uramuzi? Shaje umenga namaze kumubona rimwe. Rimwe? Nukuri dada, je maze kumubona rimwe. Nera, vugisha ukuri, rimwe akambwiye ko aje gukwa? Nukuri je ntandi, je namaze kumubona. Ibi bintu none wumva vyobaho? Bobo, reka kwanza ndakwegera. Umukobwa arakwihakanye, impene twaguze, amafana turagura, ibiseke twazanye, wateguye abantu bose ngaba bari ngaha vraiment. None ibi bintu ni biki? Ni biki? Bobo, wasaze mu mutwe? Ye oya, je sinumva. Asha, je narambiwe n'ukuri n'icyatumye nzona ingene izuba ririko riraduhondera hano hantu. Sha. Se ababuriye, ahubwo nibaduhaye amafana twinywere twitahire, hari ibindi. Nukuri jewe ndababwiza ukuri, nukuri sinaje kubatesha umwanya. Jewe uwo mukobwa ntabishe ko atabizi, nukuri arabizi. Umunsi wa mbere twarahuye twuriye mu nzira, nukuri ntaramushimye ko yari yambaye nyene neza, yambaye n'impuzu ngufi nyene, mbona n'amaguru meza, ncavuga nti: "Ese icompa umukobwa akaba aho tukazobana nawe." Hama uwo munsi rero ndamubwira ko twokundana. Yanyishuye nabi, aranyankira. Mugabo haheze nk'iminsi mikeya twaciye duhura ahantu, aca misango ngo buriya ngo nenda gukeneye. Umunsi tuja duhurira ahandi hantu. Uwo munsi niyo yamaha inyishu. Ndahiye kuri kw'Imana ko umukristo, murazi ko jewe nkijijwe ntobesha. Uwo munsi acambwira ngo: "Ndakwemereye." Narabibwiye abo mwihira, bacambwira ngo: "Ahubwo uri ikijuju, ujya musore mwemerere kandi muce munyarutsa n'urubanza." Mbe yaciye ambwira ngo: "Muzoze gukwa vuba, mbere nta n'amahera y'inkwano turinze no kubasaba, muzoze mutegure." Abimwihira namaze kubibabwira, nta n'iby'abashinga ntaye bikenewe. Kuri wa gatandatu muzoze gukwa. Niyo mpamvu mubona bihutishije, murabona ababyeyi bafise iyo bari. Ibyo ndavyibuka, yarabibwiye kw'Imana, ndavyibuka. Umukobwa, uri umwana mubi wewe, uri umwana mubi cyane. Amuhemukiye ku munsi wa nyuma nyine. Uri umuntu mubi. Dada, ni ukuri jewe uyu muhungu uyu twahuye rimwe. Mwiba ibyo avuga ngo jewe ngo twaricenye ngo ndamwemera, ni ukuri kw'Imana ntitwigeze tunicarana n'uyu muhungu. Nera, Nera. Ni ukuri dada. Urabona ko uyu muhungu ari umusazi, ku buryo mwohora rimwe akaza kugukwa ngo agukwa amukore mariage. Ubwo dada, je neza ko uyu muhungu banamuroze. Ni ukuri kw'Imana jewe twahuye rimwe rimwe, ni ukuri, ni ukuri. Waramwihakanye cyane. Jewe ni ukuri sindanamuzi, twahuriye mw'ibarabara. Wigeze umwemerera? Je sinigeze ndamwemerera. Mbere je ndabihevye, ngoma nitahe, ndananarushe mbisa nicarira he, birashishe. Bobo Kijege, ndagusabye, uri umuntu akuze kandi nako turi abantu bakuze, ntituri abana, ntituri bijuju. Subira mu bwenge bwawe, wiyumvire neza, utubwire ukuri gutomoye kwa bino bintu, kuko ntidushobora kuvyumva, ntidushobora no kubitahura ibi bintu, nta namwe vyakabaye ibi bintu. Iyumvire neza, uduhe umuco wa bino bintu tubimenye, kuko amajambo muriko muravugana n'umukobwa mubitanatana kumenya nk'uko umengo dukeneye ivyabona. Hama sister, jewe nitwa Bobo Kijege. Hama sinzi mwebwe mwitwa bande? Bon, je nitwa Nella. Nella. Mufise akazina keza Nella. Hama maze kubona nk'inshuro zibiri zitatu murengana kuri no barabara. Sinzi mwoba muba amaja ngaha hafi nyene? Bon, ego, juste hajya imbere gato. Amaja he? Rugiye rupangu nyene uriko urabona. Burya portail mbona rya rouge. Okay. Oh. Ego. Ni vyiza kabisa. Hama ntarandiriye, ndazi ko mushobora kuba mwihuta, nagomba ndabasaba akanya. Sinzi ko mushobora kuzompa akanya tuzo kwicara ahantu tuganire, hari ikintu nifuza ko twoyaga. Bon, je nta mwanya afise. Nta mwanya afise, umwanya wanje ni muto. Ariko ashobora kumbwira, nta kibazo. Biragoye mwibarabara. Bon, ntaco, reka si ndabivuge, nta kundi ko mu bisanzwe muri izo nshuro zose nakubona urengana hano hantu, narakwihweza nkasubiramo nkaraba ingene utambuka, numva umutima wanje uragukunze, umengo ninje muri paradiso yo kw'isi. Iyo ndakubonye utambuka, démarche yawe, umengo ngeze mu ijuru. Rero nca numva ndagukunze mu mutima wanje, ncavuga nti uno muntu nkazomuronka akanya tukicara ahantu nkamubwira ikiri ku mutima wanje. Numva no kubwira nti ndifuza yuko wombera umufasha muri kazoza. Wombera umukunzi. Jewe mbera umufasha wewe. Mbega wamanje uriraba imbere yo kumpagarika? Oya, wiravye neza. Mbe harya ukora iki? Bo jewe ndi umumotari, nzanyonga imoto. Iki ubu motari urampagaritse jewe? Burya urafise n'indero kwanza? Urukundo ntiruraba ngo umuntu akora akazi akaca, kandi mugabo je nukuri nagukunze kandi ndagukunda kandi nzokoma ndagukunda, nukuri nyemerera, mviriza Nela. Nakubwiye ati jewe ntumbandanye. Nela. Shenzi. Nela, Nela, cyo mukobwa ni mwiza kweli. Ya agatiro nako inzara agatiro. Kwanza icya mbere na mbere mbanje kugushimira kubona wanyitavye, hama nari nashimiye ko tubonanira ngaha kubera mbona umenga hari akayaga keza. Wiyumva amahoro, wiyumva amahoro. Ariko burya inyuma yabyo ushitse muhira nariyumviriye. Uvuze ukuri, uremeye ko uzobera umukunzi tukazobana? Wow, aho rero ugiye kuba chérie wanje Nela, numva ndyohewe cyane, sinzi uno munsi aho ndyama ndarana ibirato. Nenda agasinziriye. Cyagenze gute iyo muvuye? Agatiro gusa ni numva nashonje. Ni bon. Numva nshonje. Numva n'agatiro. Atari uhondi ubizi yuko atakunda kugaburirwa n'umukozi. N'agatiro. Bofre ko atagihari muce muguma muri. Turaguma ngaha yarabwira ati mugaburire. Wowe rero ako kazi bakaguhaye abe ariwe uzoza uragakora. Je navyo nobishobora. N'iminsi ibiri y'amafunguro basi. Reka. Ugakomeza n'ibyo. Nimurabe ibyo muntegurira. Reka tuzane intebe kwanza. Kandi buriya ntabwo ndebutse ikintu. Singene nari ndacibagiye. Mfise inkuru ishushe. Ahubwo zana intebe. Muzane intebe. Ya. Nawe ugira inkuru kwe. Inkuru zishushe. Inkuru nazo kweri zirarenze. Urazi ukuntu numva ndushe. N'inzara rero. Isakoshi ndavyibagiye ntusige mu nzu. Inkuru ishushe. Iyi sakoshi ngira gusiga mu nzu. Kubera n'inzara ndayibagera kanumvise ubu. Inkuru ishushe. Ama ibyo ndababwiye ko twigeze guhora turicara, arambwira yuko tuzoza go kuno munsi ngo kandi atani inkwana tuzoza nta gusa tuzodutekeye gusa ibyo bintu. Ibyo bintu nikuri nababwiye. Ibyo bintu nababwiye. Izo ni indoto. Yesu ashimwe. Indoto ziri ubwoko butatu. Hari indoto ziva ku Mana, iziva kwa Satani, n'iziva mu vyiyumviro vy'ivyifuzo vyacu. Hariho benshi baboshwe n'ivyiyumviro vy'ivyifuzo vyabo kugeza aho babirota kandi bakanabishira mu ngiro. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira nti mu Bifilipi igice ca 4 ku murongo wa 6 ngo ntimugire ico mwiganyira, ariko muri vyose ibyo mugomba bimenyeshwe Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Yesu akurinde kuba mu bihe by'izo n'indoto. Nk'agakino izo n'indoto.